sjálfra. Drottinn, ég þakka þér fyrir það. Þú voru leitt fyrir að taka þátt í sameiginlegri guðsþjónustu safnaðarins. Og þannig minn mig á hvernig ég á að trúa, hvernig ég á að breyta og hvers ég má vona. Hjálpa mér nú, Guð minn, með þínum heilaga til að varðveita þitt orð í heilu hjarta, styrkjast af því í trúnni, læra af því að taka framför í rækjur og líferni og hugga mig við og deyna.